Lasi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom pajirlo, kardom. Si don marli atum, non abangke nelitum Utpal Phukan sir mate Hojai alangli studio si nelitum vanglo, lapen ke nelitum dak lun recording si kevang mate isi agan nangpilo hedi. Si non abangke nelitum kopi pisi keklem kedam ma nanglitum aphan labangso video along nangpaklang abang ko. Lapen ke nelitum chetong penlo, nelitum kevang ya singer alunsepo alunsepi atum anta nelitum adung si dolo. Mon mon bai nelitum dak Utpal Phukan hem si dolo ya. Ahem atovar lapulo. Si nangan. Bye. Non abangke Hojai puska chi, la puska kan. Ha? Oi, lun pamena de. Pani dry. Pani de. Wow. Pani, pani. Oi, koson a-title pini alun alun na? Koson a-title mana? Alun a-title lake Non Malom. Non Malom. Kedo kethak lo. Ha, bojar dai mak. Khang on chek nelitum. Namai bojar an dam yok, dam thiyok lo. Tiar lok lo ya. Nang yan po lo de lake. Nang favorite lo tela. Oh, ning do ne pani puri. Ning do ma. Manipuri pani. Pani puri. Manipuri si ali ta. Mani. Puska apa ta? Puska. Sedang atum ya, non abangke lapen non atum chupo. Mungkin apa sana? Ada apa bonai thapo? Jangan thapo. Nang thapo. Abangke arlo do thapo. Dry tiar lo ya. Dry. ये है studio. Sir को हाय बोलो। Kardom sir. Kardom. Kardom sir. Alangli lo sir lo. Ha. 10,000 ha sir. 10,000. De sir de, 10,000 mana bi. অলপ কম নহ'ব না ছাৰ? কম নহ'ব ইয়াৰ, মইতো কমেই কৈছোঁ। হয় ছাৰ। Pu helo po sir ke, alangli ke Rangsina Award along no chaji ha. Rangsina Award chibi tan la. Di sir? অ, ছাৰ, এইটো ষ্টুডিঅ'টো কেতিয়াৰ পৰা এইটো এষ্টেব্লিছ হৈ আছে? বহুত দিন হৈ গ'ল, এইটো হৈছে 2008 পৰা। 2008 পৰা। 8ৰ পৰা। এতিয়া ৰিচেণ্টলি দুৰ্গা পূজাৰ পিছত ইয়াৰ পৰা শ্বিফ্ট হ'ব, এই ওচৰত যাব, এইটো ৰাস্তা টুমপ্ৰেং ৰোড যে আছে যে, এই লগত ওচৰত তাতে শ্বিফ্ট হ'ব। তাত মানে এতিয়া কাম চলি আছে। Duet. Ladies tu Rasna sir. Rohit, Rohit Bey alangli sitame singer non akimi, nongnam chethang abang lo. Si alangliphan ta hirjume pidun lonang. Lapen ke labangso Non Malom alun achethak dunia abang ke puyo Karik Beypi. Lapen ke labangso alun kati-ari abang ke pu sir lo. Alangli kapajume kethip ketheng mate kopipi pongsi keyboard, all in all instrument abang ke pu sir si tiar dunpo. Non mai an chodam thayo, kardom. Welcome. Arloso ke mese ta li. Customer pa mai phan arloso pame tan tan ke tar ta. Ancho ancho ro mang tu. Dak ali bu an ho. Ya. Ko, kopilo ningje ya ni. An nang ya. An chothupo. An chothupo ma. Te dak pen ta chothupo na. Masi kangchir do. Kangchir do di. Kangchir lang. Special lo di abang ke ya. Labang ni one lo, labang ni kare one lo. Ke pu Rahul actor dolo, pen ke pu non upcoming singer, nijirpo Rohit Bey. Jo. Da, da, da. Special lang mepik aja. Dia ni 4L. Ini dei, chonang dei ante dei. Chonang, chonang. Sami, Kumara Sami. Dei, chonang dei kori. Bar bo pula. Bangso hotel amen abang ke, la ya. Abhinav Ahar, Kardom, welcome Hotel Abhinav. Mana mai sit ek lo, karik ta sit ek lo. Rahul ta sit ek lo, Rohit ta sit ek lo. Non abang alanglitum studio pen nangtet lo, ma alanglitum kopi pi akhobor ma arlo alanglitum kosonson si chingki chedon kachethan ma alanglitum aphan arju panang. Solo non laso alun abang ke, non malom pu meng dei. Non malom alun abang ke mentu lo. Bulan apa bang chutoi ke? Non abang ke Next Sunday. Next Sunday lo. Non abang ke kopi abang lo ini ke? Non abang ke ini, gan nangkipi lo. Puja ho ke project do, oma dia ma ahem abang nangpulo, so sar ke chupai jai. Chupai jai. Sar chupai ba men ye dei mante. Sar chupai. Next Sunday lo, tapi. Korte Rohit lo. Rohit Bey, alangli sitame upcoming singer lo, alangli sitame lunsepo kachethang klong ya abang lo. Nangpo. Lapen ke jo thelang nelitum along kachinghon nai, lunsepi, tarik pi, alangli sitame chethang klong lo. Non abang nelitum labangso video abang la-an si tonpon-ik kokpo, dome thakme kurvangthu, next video along abang le chetong thulo nang, don marli atum, tata.